Diolch yn fawr iawn am glicio'r cod QR neu'r cod ymateb cyflym ddylen ni ddweud mwyn ymuno gyda ni. Wel, mwyn deall mwy am y swydd sef arweinydd clinigol gofal canolradd Bwrdd Iechyd Hywel Dda, mae Dr Sioned Richards wedi ymuno gyda fi. Croeso i ti, Sioned. Diolch yn fawr ti, Helen. Nawr te, dwi wedi gwahodd Sioned i gael sgwrs gyda fi mwyn rhoi tamed bach mwy o gig ar asgwrn yr erthygl i chi newydd ddarllen. I ddechrau, Sioned, am deitl crand. Beth yn union yw'r swydd yma? Odi, mae'r teitl yn swnio'n grand iawn yn diwe, ond yn y bôn mae'n syml iawn. Gofal yn y cartref yw'r hyn i ni wedi ceisio datblygu, a ni'n neud dau beth. Yn gyntaf, i ni'n trial osgoi bobl rhag mynd i'r ysbyty yn y lle cyntaf. A'r ail beth, os ydyn nhw gorfod mynd i'r ysbyty, i ni'n tynnu nhw mas cyn gyntaf a phob posibl. Felly, i ni'n ceisio gofalu am bobl yn eu cartrefi hunain. So, os feddyli di am meddyg teulu a'r gymuned, a'r ysbyty ar yr ochr arall, ni yw'r gwasanaeth sy'n pontio'r ddau yn y canol. Iawn. Cyn mynd ati i drafod y swydd yn fwy manwl ar hyn sy'n cael ei ddarparu, beth am i ti sôn ychydig bach am dy gefndir fel meddyg teulu, gan gynnwys y cyfnod nes ti dreulio yn gweithio yn Zala Newydd? Ie, nes i gymwyso 25 o flynyddoedd nôl, credwch neu beidio, yn y flwyddyn 2000, ac ar ôl cymwyso, nes i a Gareth y Gŵr deithio i Zala Newydd am flwyddyn i gael tym bach o brofiad gweithio mewn lle gwahanol i Gymru fach. Oedd e'n brofiad eithriadol, chymod oedd e'n arbennig iawn mewn wlad brydferth dros ben, yn debyg iawn i Gymru mewn lot o ffyrdd, ond oedd e'n wahanol iawn bod yn feddyg na. Un o'r pethau oedd fwyaf gwahanol oedd bod y cyhoedd gorfod talu am y gwasanaeth, a o'n i'n gweld hwnna'n ryfedd iawn, oedd e'n dod â elfen arall mewn i'r sgwrs pan o'ch chi'n trafod gyda'r cleifion. A ni wastad yn teimlo'n lletwydd os o'n i'n gofyn i glaf ddod nôl i'n gweld i, os o'n i wedi dechrau meddyginiaeth newydd er enghraifft, a o'n i eisiau gweld nhw mewn wythnos i weld siwr nhw'n dod mlaen. O'n i'n teimlo'n lletwydd iawn yn gofyn iddi ddod nôl, achos o'n i'n gwybod bod nhw'n gorfod talu. So oedd e jyst yn dod â elfen arall mewn, o'n i'n gweld yn anodd iawn. A wrth gwrs, o'n i'n hiraethu am Gymru fach a'r teulu, a blwyddyn arbennig iawn, fyddai'n trysori am beth, ond o'n i'n hapus iawn i ddod adre. Ie, talu am y driniaeth, mae hwnna'n ddiddorol iawn. Reit, nôl at y swydd bresennol, o ble ddath y syniad am greu'r gwasanaeth neu'r ddarpariaeth yma? Wel, i fod yn onest â ti, rwystredigaeth, na beth oedd e. O ddwy ochr a gweud y gwir, wedi bod yn lwcus iawn, wedi gweld y system yn ei gyfanrwydd o fod yn feddyg teulu a hefyd o ochr yr ysbyty hefyd. Achos yn ystod Covid ges i brofiad o fod yn feddyg yn ysbyty enfys Selwyn Samuel, sef chymod yr Field Hospital yn ystod Covid. O'n i'n mor rwystredig, o'n i'n gweld y bobl yn i gyd yn barod i fynd adre, so o'n wedi cael eu triniaeth, o'n nhw feddygol yn well, ac eto oedd e fel tyfen cymryd wythnosau, ambell waith misoedd, iddyn nhw fynd adre. O'n i ddim yn deall beth oedd y broblem, beth oedd yn achosi'r oedi yma. A wedyn, o safbwynt meddyg teulu, gymaint o weithiau o'n i'n gweld claf yn ei cartre, a fydden ni'n teimlo yn hyderus i edrych ar ôl nhw o safbwynt yr ochr feddygol. Er enghraifft, rhywun gyda haint yn y chest, falle bod nhw angen antibiotics, ond bod nhw yn fregus a bod nhw yn mlaen yn ei oedran a ddim yn gallu ymdopi yn y cartref. A chymod ar y pryd o ddim dewis da fi, ond hala nhw i'r ysbyty. Nid achos y broblem feddygol, ond achos y popeth arall o gwmpas oedd yn neud yn anodd i'r person na ymdopi yn ei cartref. Felly, o'r ddwy ochr, rwystredigaeth fel meddyg teulu bod fi gorfod danfon bobl mewn, a rwystredigaeth fel meddyg yn yr ysbyty bod fi ffili danfon bobl allan. O'n i'n gwybod os bosib bod rhywbeth allan ni'n neud i wella'r sefyllfa. A fi sy'n siarad gyda ffisiotherapidd lleol Undeg. Mae'n siŵr fod lot o'r gwrandawyr yn nabod Undeg yn dda, frwd iawn gyda'r ffermwyr ifanc yn lleol. A hithau hefyd yn teimlo'r un peth, ac newyllun bach ohono ni'n dod at yn gilydd a penderfynu mae rhaid i ni wneud rhywbeth am hyn. A dyna oedd dechrau gwasanaeth. Gwych, diolch yn fawr. Oes na ryw ystadegau neu ffigurau gyda ti o ran y nifer o gleifion i chi wedi neu yn i gynorthwyo ar hyn o bryd?
Ar hyn o bryd, i ni'n cymryd rhyw 60-70 o bobl allan o'r ysbyty bob mis, so rhyw gwed 15 yr wythnos fel ni, a hefyd i ni'n osgoi danfon rhyw 250 mewn i'r ysbyty yn y lle cyntaf. Rhwng y cyfan i ni dros 300 o bobl y mis, mae'r gwasanaeth yn cefnogi yn ei cartref ei hun. Ie, mae geiriau'r gan cartref wrth gwrs yn dweud chwiliwch y byd drwyddo i gyd, does unman yn debyg i gartref. Ac o'n i'n hoff iawn o sut nes ti orffen dy erthygl gan ddefnyddio'r linell yna, nes ti ddweud wedi'r cyfan does unman yn debyg i gartre. Pam ti'n meddwl bod e'n bwysig bod cleifion yn derbyn gofal yn y cartre, os yw hyn yn bosib wrth gwrs? Wel, mae pawb yn meddwl taw ysbyty yw'r lle gorau pan chi'n sal, a mae hwnni'n wir i raddau. Wrth gwrs, mae yna driniaethau sydd gorfod cael ei darparu yn yr ysbyty, ond unwaith i chi hibo'r driniaeth yna, dyw ysbyty ddim y lle gorau, yn enwedig os ych chi'n fregus a falle dros eich 80au. Cwbl o ystadegau i ti, mae rhyw 65% o bobl dros yr oedran 80 yn gadael yr ysbyty mewn cyflwr gwaith. Ie, mae gyda ti un frawddeg yn yr erthygl yn dweud mae 10 diwrnod mewn gwely ysbyty i berson oedrannus yn cyfateb i 10 mlynedd o ddirywiad yn y cyhyrau. Mae hwnna i fi yn anhygol. Ti'n gallu esbonio mwy? Ydy, mae'n anodd credu, yn dywe. Yn Saesneg, maen nhw'n gweud use it or lose it, yn dyn nhw. A os ych chi ddim yn defnyddio'ch cyhyrau, so i gerdded o gwmpas, i codi o'r sedd, defnyddio'ch breichiau i fwydo'ch hunain ac yn y blaen, mae'r cyhyrau yn dirywio yn yr amser yna. A os ych chi yn oedrannus iawn, mae'n digwydd yn gyflym iawn, yn frawychus o gyflym a gweud y gwir. Felly, allu di ddeall nawr pan mae mor hanfodol i helpu bobl i fynd adre cyn gynted â phosibl. Achos unwaith maen nhw adre, maen nhw'n dechrau cerdded o gwmpas y tŷ, maen nhw mewn lle cyfarwydd, mae'r hyder yn dod nôl, a maen nhw'n defnyddio'r cyhyrau, a maen nhw'n osgoi'r diriwiad yma sy'n digwydd mewn gweliau ysbytau. Nawr te, fydden ni'n dychmygu y bydd diddordeb gyda pobl o ran gwybod sut mae derbyn y gwasanaeth yma. Ydy ei fyny iddyn nhw fel unigolion i roi cais mewn am y cymorth, neu ydy'r rheolaeth gyda chi? Ar hyn o bryd, meddygon teulu, parafeddygon, gweithwyr cymdeithasol, nyrsys cymunedol, nhw sy'n cyfeirio cleifion ato ni. Dyn ni ddim yn agored i'r cyhoedd i ffonio ni, ond fydden ni yn wneud apel, os ych chi yn ffindo'ch hunan yn yr ysbyty, gofnwch amdano ni. Tîm adref yn gyntaf. Iawn, o'n i'n gweld rhyw ystadegau brewchus o ran rhestrau aros y gwasanaeth iechyd yn ddiweddar. 15% o gynnydd yn y rhestru aros o ran pobl sy'n aros mwy na 2 flynedd am driniaeth, a 750,000 o bobl ar ryw fath o restr aros. Ydy'r hyn i chi'n gynnig o ran gofal canolradd yn mynd i wneud gwahaniaeth neu yn mynd i helpu'r sefyllfa yma? Mae hwnna'n gwestiwn da iawn. Ddim yn uniongyrchol fydden ni'n dweud, ond yn anuniongyrchol. Mae'n tîm ni'n dueddol o ymyrryd pa mae'n argyfwng, pa mae'n grisis, pa mae'r person ar fi'n mynd mewn i'r ysbyty, a felly dyn ni ddim yn ymwneud â gofal hir dymor y cleifion, dim ond yn ystod y crisis a'r cyfnod byr ar ôl i ni ddod adre o'r ysbyty. Ond os ych chi'n ystyried beth yw'r gwasanaeth, mae'r pwyslais ar rehab, chymod, adfer annibyniaeth, a os ych chi'n fwy cryf ac yn fwy abal yn eich corff, mae hwnna yn helpu yn yr hir dymor ac yn helpu cynnal chi nes bod yr apwyntiad yna yn dod trwyddo gyda'r arbenigwr. Ie, wyt ti'n sôn bod y tîm yn llwyddo tynnu pobl mas o'r ysbyty yn gynt. Pam wedyn bod ni'n dal i glywed ar y newyddion am yr ystadegau am ganran uchel o bobl sydd yn cymryd lan gwely pan maen nhw'n feddygol iach neu yn abl i fynd gytre? Beth yw'r term sy'n cael ei ddefnyddio? Bed blockers, efe?
Does dim dwywaith bod hwnna dal yn broblem. I ni dal yn cael problem gyda llif cleifion drwy'r ysbyty. Chymod, mae bobl yn y wardiau yn methu mynd adre, a wedyn mae hwnna'n cael effaith ar yr unedau brys gyda bobl methu mynd o fyna i'r wardiau, a mae hwnna wedyn yn cael effaith ar yr ambulances tu fas ac yn y blaen, a ni'n gweld hwn ar y newyddion trwy'r amser. Felly mae'n gwestiwn teg pam bod hwn dal yn broblem os yw'r gwasanaeth yn llwyddiannus. Wel, os wyt ti'n edrych ar pob claf sy'n cael ei cyfeirio ato ni, mae ryw 20% o'r cleifion yna ag anghenion gofal cymdeithasol, felly anghenion hir dymor, a nhw sy'n dueddol o fod ar y wardiau yn disgwyl am ofal hir dymor o'r awdurdod lleol. Rhai i ni'n dueddol o ymyrryd â yw rhai sydd â angen mynd adre i gael cyfnod byr o rehab mwyn gwella. Felly fyddwn ni byth yn cael gwared ar 20% yna sydd â anghenion clir hir dymor, a nhw felly sydd yn aros amser hir yn yr ysbyty yn anffodus. O ti'n sôn hefyd am ddatblygu ysbyty adref. Ti'n gallu esbonio mwy am hyn? Wel ie, mae datblygiadau cyffroes ar droed. I ni wrthi wneud peilot ar hyn o bryd gyda cwmni technoleg, Tech Cymru, a i ni'n treialu kit sydd yn mynd i'r cartref gyda'r claf, ac yn y kit mae darpariaeth gymryd pwysau gwad, puls, ECG, lefel ocsigen, tymheredd ac yn y blaen. A mae hwnna'n bwydo platfform digidol yn automatig, ac i ni'n gallu gweld y platfform yma, monitro pobl yn eu cartref eu hun. Mae hwn yn agor drysau i ni i gymeryd pobl adre sydd falle fwy sal na i ni'n cymeryd ar hyn o bryd. So er enghraifft, bobl sydd ar chemotherapi, falle fydden ni'n gallu monitro nhw yn eu cartrau hun yn lle bod nhw gorfod mynd lawr i'r ysbyty i gael profion gwad. Hefyd, bobl sydd falle angen ocsigen, bobl sydd â problemau calon, lle maen nhw angen meddyginiaeth trwy'r gweithiennau mwyn cael gwared gormod o ddŵr. Mae rhain i gyd yn bosibiliadau am y dyfodol agos, gobeithio. Wel, diolch o galon i ti Sioned am dy amser ac am esbonio'r cyfam yn modd hwylus a chlir. Wel, fi'n bendant wedi dod i ddeall tipyn mwy am ofal canolradd ac yn teimlo'n hyderus bod y gwasanaeth a ddarpariaeth mewn dwylo medrus dan derweiniad di Sioned a'r tîm. Diolch i chi hefyd am wrando a gobeithio y bydd y wybodaeth i chi wedi glywed yn ddefnyddiol i chi neu aelod o'r teulu, falle yn y dyfodol. Oddi oedd Sioned. Hwyl fawr. Ac oddi wrtha i, daliwch i gredu a phob hwyl.